Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Syukur Paing wuku Sinta tanggal 10 April warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pikobet indik luu ring genah suci kasumakenan olih pangempon Pura Agung Jaganatha, indike inucap kawedarang pamangku pura, Ida Bagus Saskara, sane sumaken antuk ngemit kabersihan wewidangan pura irika. Pinaka pangempon pura, paikatan Ida rajeg mautsaha antuk ngicenin pamargi pinih becik, ngawit saking ngicenin panguruhan majeng para pamedek antuk sareng ngemit karesikan, pawarah inucap ngulengang indik mabuatnyane antuk ngutang luu sisan pangubaktian sakadi canang, bunga, miwah dupa ring genah sane sampun kacumawisang, rumasuk luu plastik sakadi tas kresek miwah bungkus dupa. Kawewehin, pangelolaan luu ring pura taler kamargiang nganggen sistem pamilahan, luu plastik mapisah kagenahang ring genah khusus, raris luu organik sakadi sarana upacara kaolah antuk mandiri, tetujonnyane antuk nees kawentenan luu. Ring pamarginnyane pangempon pura sampun maprakanti sareng Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, utamannyane ritatkala pangrauh rainan ageng sakadi Galungan, Kuningan, Siwaratri, Saraswati, saha Pagerwesi, mawinan panincapan kawentenan luu. Luu sane sampun mapupul raris mangkut olih petugas dinas ring rahina benjangnyane. Bahwa di pura juga, untuk terkait masalah sampah ini, kami juga melakukan apa yang dihimbau oleh pemerintah. Nah, antara lain membuat teba modern, kompos bag, dan juga lubang biopori. Nah, kemarin pada saat Hari Raya Saraswati, ada LSM yang melakukan uji coba, yaitu menempatkan alat pencacah yang diuji coba di pura. Itu bagus sekali hasilnya, di mana sampah hasil cacahan itu dari yang kurang lebih sekitar 10 kilo, itu menjadi sedikit sekali. Nah, itu sangat bermanfaat, sehingga itu bisa kami gunakan sebagai bahan dasar pupuk untuk tanaman-tanaman di pura. Nah, selama ini yang sudah ada juga, biopori maupun teba modern yang kami miliki, sampah-sampah organiknya tersebut setelah kami taruh di sana, kami gunakan setelah bisa dipakai sebagai pupuk, kami gunakan untuk pupuk yang ada di lingkungan Pura Agung Jaganatha. Ida Bagus Saskara maosang, paikatan Ida rajeg ngicenin pawarah majeng pamedek antuk nees nganggen plastik ritatkala tangkil ka pura. Ida ngaptiang, pamedek nenten makta tas plastik sekali pakai, lianan punika, ring kawentenan luu organik, pangempon pura sampun ngolah ring wewidangan pura, nglintangin makudang-kudang metode, sakadi ngwentenin lubang biopori, pangelolaan teba modern, kantos proses pencacahan. Pamargi inucap mangda luu organik nenten numpuk, tur sida kaolah malih. Nglintangin pamargi inucap pangempon Pura Agung Jaganatha ngaptiang, rasa eling krama sayan nincap, mangda kabersihan saha kasucian pura sida karaksa, pinaka genah madyaning spiritual umat Hindu ring Kota Denpasar. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, pikobet luu ring Kota Denpasar kantun kauratiang. Ring tengahing pawangunan pangolahan sampah energi listrik sane ngantosang galah antuk ngamargiang upacara ngruak, pemerintah Kota Denpasar kaaptiang sida nincapang penampen ring pikobet luu ring sawatara genah. Anggota DPRD Kota Denpasar saking Partai Gerindra, Ketut Ngurah Aryawan nguratiang yening pemerintah Kota Denpasar sampun mapidabdab, silih tunggilnyane nglintangin antuk ngwentenin komposter bag, sakewanten seseleh ring lapangan, kapasitas komposter bag katureksain mawates, mawinan sawatara galah kalih wuku sampun penuh, tur nenten sida nampung luu. Pikobet inucap mawasana ring panincapan parikramane antuk ngutang luu ring sisin margine. Antuk selanturnyane, pemerintah kota sampun nincapang kawentenan teba modern anggen genah ngolah luu rumah tangga, sawilang rumah tangga mangdane madue teba modern antuk dalem sawatara 2 meter nganggen bis, anutin standar operasional prosedur sane sampun katetapang, pangupaya inucap kamargiang pinaka selah pamargi sinambi ngantosang operasional PSEL. Ya, menurut pandangan kami, pemerintah Kota Denpasar sudah melakukan beberapa langkah. Yang pertama yaitu composter bag. Namun kita melihat kajian composter bag, mengingat waktunya sudah 2 minggu, kita lihat di mana gelombang masyarakat membuang sampah di pinggir jalan. Akibat apa? Kita nggak salahkan juga. Akibat sampah yang masuk dalam composter bag ini sudah kepenuhan. Nah, dia belum menghasilkan sebuah apa, residu yang baik, sehingga ke mana arah pembuangan ini yang tidak menjadi solusi. Maka dari itu, kami sudah menyampaikan kepada Bapak Wali Kota Denpasar bahwa guna peran teba modern ini harus diperbanyak, harus ditingkatkan. Idealnya adalah setiap masyarakat itu harus teba modern dengan kedalaman yang sesuai dengan SOP yang kita sepakati, yaitu kedalaman 2 meter menggunakan buis. Bila permasalahannya tempat tidak ada di rumah, kita harus paksakan masyarakat harus membuat di areal gang masing-masing, sehingga kita pastikan kalau itu memang diterapkan, maka 1 tahun 6 bulan, kalau dua lubang itu, kita pastikan meringankan beban dari pemerintah sambil menunggu operasinya PTSL yang disiapkan oleh Bapak Prabowo Subianto. Sajeroning nincapang panyarengan kramane, nglintangin pengelolaan luu mandiri, kaaptiang pikobet luu ring Kota Denpasar sida katampenin antuk maundagan, mangda sistem pengolahan terpadu jakti-jakti sida mamargi becik. Yana, Bali TV. Indik inspeksi ring TPA Suwung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Kementerian Lingkungan Hidup, Badan Pengendalian Lingkungan Hidup, KLH BPLH, nglaksanayang inspeksi langsung ring tempat pemrosesan akhir utawi TPA Suwung antuk nglanturang pamargi wusan kebijakan pembatasan pembuangan sampah sane mawit kamargiang daweg tanggal 1 April ne lintang. TPA Suwung nenten malih nrima lu organik, tur wantah nrima residu, pamargi inucap pinaka pahan saking transformasi sistem pengelolaan sampah saking pola kumpul, angkut, buang nuju pengelolaan berbasis pengurangan saking sumber saha sayan ramah lingkungan. Kebijakan inucap ngulengang indik pamilahan, pengolahan, tur ngirangin beban TPA, Inspektur Utama KLH BPLH Irjen Pol Winarto maosang, ketahnyane pamargin kebijakan sampun mamargi becik, sakewanten muatang antuk ngukuhang ring sistem pengawasan, rumasuk optimalisasi kalih paletan verifikasi saha ngawigunayang teknologi sakadi CCTV, mangda samian sayan akuntabel tur maning transparan. Transparan. Jadi memang kami ditugaskan Pak Menteri LH dan BPLH untuk mengevaluasi berdasarkan dari laporan-laporan yang beliau terima, makanya kami disuruh turun ke lapangan, baik itu secara informal seperti ini maupun nanti kita turun ke lapangan cek apakah benar sesuai dengan laporan yang diterima oleh Bapak Menteri. Dan ini dari hasil yang disampaikan tadi cukup baik progresnya, mungkin ke depan sambil jalan nanti akan saya cek ke lapangan, mudah-mudahan sesuai dengan yang dilaporkan. Asapunika taler Gubernur Bali Wayan Koster maosang, pawatesan luu ring TPA Suwung sampun nyinahang wesanannyane, daweg kebijakan inucap mamargi wantah residu sane kakirim ka TPA, kawentenan truk taler tedun, majanten kebijakan punika sampun sayan nyokong antuk ngwah parilaksana kramane sajeroning milah luu saking sumber. Perkembangannya sangat kondusif. Jadi jumlah truk yang ke TPA Suwung karena hanya sampah residu yang boleh dibawa ke TPA Suwung, jumlah truknya sekarang sudah jauh berkurang. Sebelumnya waktu sampah biasa, sebelum tanggal 1 itu mencapai lebih dari 500 truk per hari. Sekarang ini sudah berkurang jauh, berkurang lebih dari 50 persennya kalau dirata-ratakan. Jadi sudah ada kemajuan yang luar biasa. KLH BPLH nugesang, seselah tur maning panureksan pacang rajeg kamargiang antuk nglantur. Rai Suwantara, Bali TV. Indik konservasi curik Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus beruya. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, sajeroning nglestariang satwa endemik Bali, 12 kedis curik Bali sampun kalebang ring wewidangan Desa Adat Karang Dalem Tua, Desa Bengkasa Pertiwi, Kecamatan Abiansemal, Badung, tanggal 9 April. Pelepasan liar inucap kalaksanayang Balai Konservasi Sumber Daya Alam Bali, maprakanti sareng krama adat sajeroning ngemit kedis langka ring alam. Kawéntenan nem pasang utawi 12 ukud kedis curik Bali, kelebang ka alam wusan nglintangin proses habituasi kirang langkung kalih wuku, sané kabuatang antuk mastikayang kedis inucap sida nglanturang urip ring alam. Curik Bali punika satua endemik sané kasayubin, mawinan populasinyané tambis punah. Nglintangin program penangkaran tur pelepasliaran berkelanjutan, populasi ring alamé kaaptiang sayan nincap. Kepala BKSDA Bali, Ratna Hendramutko maosang, pelepasliaran wantah asil prakanti saking makudang-kudang baga, paiketan dané mungkah genah partisipasi publik, rumasuk penangkar saha lembaga konservasi antuk masikiang ngemit keanekaragaman hayati. Curik Bali, dan hari ini kita berhasil melepasliarkan enam pasang atau 12 ekor curik Bali. Dan ini proses yang sangat panjang karena salah satu yang harus kita pastikan adalah ada proses habituasi yang ada di belakang kita bersama. Ini adalah bagian dari proses beradaptasinya curik Bali sebelum dia berhasil hidup di alamnya. Dan ini sudah 2 minggu dan akhirnya hari ini kita berhasil melepasliarkan curik Bali. Lianan punika, Bendesa Desa Adat Karang Dalem, Ida Bagus Manu Dresta maosang, panyarengan desa adat ring pamargin konservasi inucap wantah pahan pangupaya nelebang ajahan Tri Hita Karana. Ida maosang, salami puniki akéh desa adat sané uleng antuk ngemit dresta, sakéwanten lali antuk ngemit kawéntenan palemahannyané. Alam itu. Karena banyak desa adat terfokus hanya menjaga tradisi, melupakan menjaga alamnya. Ini adalah wujud kami di sini. Jadi, pelepasliaran pada hari ini itu sesungguhnya seremonial dari proses sebelumnya yang bertahun-tahun sebelumnya telah dilakukan. Teman-teman bisa lihat di sini yang punya, yang kelompok atau Kehati Pertiwi Lestari ini, itu anggotanya dulu adalah para pemburu. Pemburu hewan satwa di sini. Dan mereka sekarang beralih 180 derajat menjaga ini. Ya, itu poinnya. Daweg warsa 2018, Desa Adat Karang Dalem Tua taler sampun nglimbak, malarapan antuk nyarengang juru boros, antuk munggah dados angga konservasi nglintangin program penangkaran, pamargi inucap katureksain becik, mawinan rawi mangkin kramané dados pamucuk sajeroning nglestariang curik Bali. Winata miwah Mastika, Bali TV. Indik ngeret indria umat Hinduné, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, umat Hindu Bumi Serpong Damai, Tangerang Selatan, ngaturang bakti nemonin ring galah nuasen karya nyanggra pujawali kaping 12 sane pacang kamargiang Umanis wuku Landep, 19 April. Kaaptiang umat Hindu sida ngeret indria, madasar aji pangweruhan sajeroning nglintangin kauripan. Umat Hindu Bumi Serpong Damai, Tangerang Selatan, ngaturang bakti nemonin ring galah nuasen karya nyanggra pujawali kaping 12 sane pacang kamargiang Umanis wuku Landep, 19 April, pinandita Pura Parahyangan Jagat Guru BSD Serpong, I Ketut Suwarna maosang, nepet ring rahina Pager Wesi, pinaka galah ngaturang pangrastiti majeng Sang Hyang Pramesti Guru, mangdane kalugrayang aji pangweruhan sajeroning nglintangin kauripan. Pinandita I Ketut Suwarna taler mawali ngelingang, unteng nuasen karya nyanggra pujawali, pinaka panyucian saha pamungkas sajeroning edan karya, mangdane sida kicen karayuan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Di mana kita biasa sebut dengan hari suci Pager Wesi. Pager Wesi bermakna pagar besi, memagari diri kita dengan ilmu pengetahuan agar kita tidak salah melangkah, ya, baik dari pikiran, perkataan, dan perbuatan. Hari inilah momen kita untuk menyadarkan diri kita melalui serangkaian hari raya yang telah kita lewati. Pertama itu hari suci Saraswati, Senin ada Banyu Pinaweruh, terus ada Soma Ribek. Kemarin ada Sabuh Mas, hari ini adalah Pager Wesi. Semua harta, semua kebijaksanaan, semua wara nugraha yang diperoleh kita melalui sweca atau karunia Ida Sang Hyang Widi Wasa, kita pagari dengan ilmu pengetahuan agar kita menjadi kuat, menjadi lebih bijaksana, menjadi lebih berbahagia, ya, menjadi, ya, yang baiklah untuk keberlangsungan kita sebagai. Ya. Terus hari ini pun kita di Parahyangan Jagat Guru melaksanakan acara atau ritual nuasin karya dan nektegang karya, di mana makna dari nuasin dan nektegang karya itu karena sebentar lagi tanggal 19 April kita akan melaksanakan Pujawali yang ke-20. Kita siap. Sebagai umat kita siap, baik dari pikirannya, baik dari pendanaannya. Sakadi kauningin, Pujawali Pura Parahyangan Jagat Guru BSD kamargiang tanggal 19 April warsa 2026. Saking Tangerang, Julius Warta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.